Dear God, thank you for the food we eat. Thank for the farmers who grow vegetables. Thank you for strawberries. Thank you for the rain because it grows fruit so we eat. Thank you for Mummy for cooking dinner. Amen. Amen. Am sy hyn y blwyddyn, ni'n sôn am diolchgarwch am y cynheia, am y cysylltiad rhwng gair diolchgarwch, a dweud diolch, diolch i Dduw, a dangos cariad at Dduw ac at ein cymdogion. Cynheiaf yw tymor i fod yn ddiolchgar, i ddangos ein cariad at eraill. A heddiw rydyn ni'n meddwl yn arbennig am y rhai sy'n mynd heb fwyd. Pwy heddiw ddim yn gwybod nad ydyn nhw ar eu pennau eu hunain. Pwy heddiw sy'n hiraethu am help. Ein galwad ni fel dilynwyr Iesu Grist yw dangos ein calonnau diolchgar trwy ein bywydau cariadus a hael. Felly, gadewch i ni ymrwymo i fod yn hael, nid dim ond ar adeg y cynheia, ond trwy ein bywydau i gyd, ac hefyd i weddio, yn geiriau y plant, da ni'n gallu gweddio fel hyn. Dear God, thank you for food we eat, thank you for water we drink, thank you for Mummy and for making me my favourite food. Thank you for rain and sun because that makes the flowers grow. Thank you for Daddy for shopping. Amen. Amen.